Yeah, boy. I will play this thing again one more time. Then I will go to what you said about me. And I will play it and I will tell you the reason why I come out to reply you. Mama boy. Memo, memo wa. Ime you know wa. Me tita we rudi awe marriage. No expect me. Iya invite you me adi marriage me. Iga tie we phone. Wait, mommy, I want you to be my marriage. Ime love we. But according to Emmanuel, shows that you would have come, but who don't want to hear it? No problem. I don't want to buy like I hear your mouth in the kega. Me ya ti do rudu gwa ya ni do ya invite on one who ni me ya invite we make na do adi marriage or me. Who we me pretend ya? Who we me me gwa pretend? Me tita we rudi awe marriage, luxury marriage ni yawo. Iye we yes. Iye we oga se go pato pa vie. E don reach my time to do marriage. Now I say I want do marriage. I will fancy me, yeah, you not push me, you not view boy on me yiki. Where you know we are solidly behind you. We don't nyapa la ya kili. Ma we ni kere ga. Ti nu tawo we na mama, he pay me and the thing eh. Ọmọ nika about love eh uhin. Me we u me pa. Na do ya mi do akpa nu yin ge we. Do ma nika mu we uhin. Emi nu tawo we na. Ni akpe na. Eme eme ni saga we. Ya saga we. But zevi gwa money me hin. Igwa te body no seven kiwi we. Igwa disrespect one no seven very all. So ya iri yi ni no zevi yi nu me. He love you, but emi nu ni nu do ma na we, nu do ma na te. And emi na we me do time we na we. He invite anybody ni ma invite. Even the tire yo ye. Nu da kina ma na invite ma wa gbe tumbla to asa. Mo select ma ni invite adi party me. Mo understand me mama boy. Nu da I want say gwale me yi. Mommy boy, mo will listen to you. Share this video, give me love and like. Where I see Seva? E no give me we party na na we get to are ba eti me here o for my own. I no dey come. Wa down yo. I no dey come. Share this video. But if you need say no more, ya we get. That is me for you. Thumbs up. When we not say any now we dey, my boy go eh. Omo here we party, you calm down. You calm down. I listen. Because a man we at a man we are zauzi. Yeah, he fuck well to let them way do we huh? Is a boy take me na. Yeah, boy, nobody will fuck me up. If that is what they told you to come and say. They ni ata ma we no do ta. Eh, ma ya na be invite party or party man. No be Mr. Tan. No be everybody wey they do something wey they invite, no be they come. Some they fit come, some they fit not come. Don't know me say they hate you, that make them not come. They might not be chance to come. Why some might be chance to come, but they will not come. Why some wey you not even invite sef will still come. That is party for you. You dey feel me, mama boy? Thumbs up this video and share. Alright. I no party. Even the party there. At the end of the day, man, where are you card now? Where me are you where? Eh, man, where my expect? Because you wear party bene. Thumbs up, guys. E dey show bene. E dey go man organize bene. Oh, we can't do me no do we me no we. Also, I hear when it calm down. The difference is obvious. So I the only who are the only need that go worry for that moment. Then to embrace peace. Then things will be fine. Maybe na wa no wa ye boy gare. Yeah, why you let me now? Yeah. Yeah, boy, what peace do you want me to embrace? Yeah, boy, what peace do you want me to embrace? Why una like people wey dey pretend? Why? So you expect me because I want to do marriage, I want to do luxury marriage. So people wey me I defend the saga, make I go apologize to all of them. So that people come dey look me say I don change. So after my marriage, I continue to dey saga them. Why una like people wey dey oh yeah, eh? You see this Edo cyberspace. Ame man ohia wa amo wa saga wa e wa hia wa adekun. Why una believe say I need to because I want to marriage? I repeat it. The only people that is generally invitation wey welcome to my marriage na our fans. Everybody wey dey watch us for social media, they are all welcome. But you see presenters, yeah boy, when he tie, he tie. You go via ala marriage, you ta agbe, but tie. Oviakpo me fans. Ama ewe runda me ita mo viakpo. Mo viakpo ga iri marriage me. E fans o viakpo ewu ya de. Oviakpo me fans. Oh, yeah boy you. But I'm Olivia Ario wa vederio. The platform of Pana Rezigo no Olivier. Gbera me. Ola Koko. Queen Rita. The platform of Pa. Oh, then the fans in wa o wa ya making malice. Then the fans in wa me tu wa ya we so that wa ya keep malice your pa. Wa even your pa no wa platform wa ya no. So Ruda me here with marriage. I will come calm down. I no come dey do saga again. Then your mind, you come say, "No, it don change." Then I go apologize to people wey you want me go apologize to, so that me for fit come my marriage. Really? You people love pretenders a lot. Well, like come on pretend the way. But like come on, see, Joy Winnie, your level of thinking as a commenter and my level of thinking as a presenter is two different things. So if you dey think your own, make you dey think your own. That is why we are of different humans. Yeah, where Aro Eva mu, yeah, the family no dey sleep, they carry head, they go outside. Double bass, I greet you. You can't expect me to say because I want to marriage, make I calm down, make I embrace peace, make I bring everybody. Me not get peace. Well, remember my name peace, yeah, you boy. You look me like person wey no get peace. How many of them I say I no invite? I categorically call their names on my last live video when I do. And I mean it. Ime mwe phone me not you, but you are not telling me you are not coming. You know why you are not coming. But it done when every year not you, where we mommy be on my marriage. But when we daughter now we dey. Igwi you are. Imagwi is your choice. But it's here when they done when they officially invitation to you. But when we don't want to make this saga, where they, mama, no problem. Yet in that way, you do pretend. You do away me. What was it called? You do away me. Inyozuo. Inyozuo no nia. When I came here, imi ake we marriage me. Ah, wa bere, wa bije wa. Wa ge, emi ni eta lo ni ve wo do ni. Iye ta le for last live video, you not telling me. Ya we robi. O say, he get video. Imi ai ga ke se na 2 weeks na be 1 week. Even when they need to gbe kiki, man, we ya get, man, you know, time, man. He get, if I see me say they go, you watch. Because your power region, man, no, you hear me. I want to say, gwale me yi. You can't expect me to pretend, to invite people in me, no, you hear me, to my marriage. Why? Rude Monica we not on now. Huh? Uwa go straight. Where? No give. Why we marry just a guy Monica o? Because the last time I checked, imwe phone not Mommy Yuri. Mommy Yuri, please be my marriage. And I will be there. Iye maniti na we yari riviva. Yete we gbawe nana o yari. Dem to asaga o ma wa kwe kuni yore do laja. Ere nora. Iyi die marriage we. Inu awe marriage nania. Wa we for peace. Agbena, agbena, agbena. Yeah, boy, go straight to the point. Go straight to the point because me yes ko better I. E dey to my marriage I gbe ko better. If I say ko better ga we run don ni ya di marriage me, we ni ya stay you wa. Me go pretend. Iya. Ye boy ye we ye. Me do rude, it do because of where me ma me na for marriage me. Ye boy ye lovers me bungbe. Me lovers no love me. Tell me be very tas no it. We me get me ma no we me. When we man me marry for tie, no tell me me we they will be there on that day. When one of the marriage or me aye boy. When one of the because the man if I we ye mommy yori ya was apple banner. When of ye we ye we dey we vie man no we no we we mi ye we we your day. You got the phone to you where with mommy. I want you to be my marriage mommy. No ya underrate you or no do ya kama me advice of that advice no ya kame peace within the social media. Who dey my mommy? You are my you are of Diamond Gang, Antonia Ngbewe. When one of the marriage with me? Where do that? May I get the money come out with video now? Say that to answer well. You are not saying this from your heart. You are saying it because of the saga no here with Bobby period now. I may not send the may not send the where worry? In May 25 now, we are comparing no soon we will October 6. In May 25, me I live video me no one no ya will live. My own camera ba but what bury with the marriage in here in 2 weeks time. Then where do you compare me here with one? So when we believe you, why we man may invite you fucking me up? Eh? Okay. I got get it. I got get it now. Share this video. Thumbs up. Why one no why are that bed here no dey come? Why are that bed why are they why I no dey come? Yes. Eh ti are wa mi mi ume eh o. Eh, but the truth of the matter, the truth has to be said here. You know, the alema na the message kiri gwela wi rabe. Calm down. Calm down to do this party. Our party I dey hear eze udo ke eze. Eze me hear. Now the truth I dey tell you, I like the ma like my invite a fancy may not believe. Yeah, yeah. That is some. My our man. You real live video. Where? Eh, no do feel. Nimo last week I be okay. You boy, you down here. Down here where? Eh. Ele video ni u ibuderi enu e maru bi we ani maru salo boy maru anybody ta because why so mi nya pa la ya kere o ma bo ni ni ke ye ga. You understand? Mama o. Who can we ni me Mama o. Na we me. Mama o. Ma we ne bo ere. Mama o. Egwe o. Unti adam yo ni ma we ne bo ere. Emi ni tell ma ogbe. Te mi se te mi interest na aro bege na you have to come down. Nu mi e na ka wo ni nu awu ne ri jata. Okay. Mama o egwe o. Ya no takpa. Me offend we there. Ah, me I be me mu we la media na de. Me na do aro you gia we ah. Is a yes or no? Eh, o dami on ya, which means ma we we gui. Adam yo, which means ma we we gui. Eh, eh, oya me mu phone na we mama. Adi marriage me. Abi. Eh, they also know. Okay. Do we dey. Do we dey. Okay, can ni aro ni owe. If you no mu mo o, o ma keke nu we do time with Facebook. Yes, because we don't tell Facebook in any me as a presenter, I will take it. Okay, run down man also now to declare who dey. When the tell ye boy and mama na no re benjo, mama Suzy. Because here we were va, wa ma we mi pa da me, no here ya me do dislike wa for what? Ya igwe. Ikaberu vi no die me, ikaberu vi no seve, ima we de. Wa bere giro yo ma we go wa ni o we we.